apa yang Tambun sebutkan sebagai pacuan ekonomi yang merangkumi dan mampan, ya, sifatnya sustainable, lestari dengan izin. Dan yang kedua adalah tunggak reformasi institusi tata kelola yang kembali untuk memulihkan keyakinan sama ada rakyat maupun yang paling juga penting dan tidak kurang pentingnya adalah menggamit, ya, meraih pelaburan luar dan tidak mengizinkan dengan FDI itu ataupun dan sekaligus tidak mengizinkan aliran keluarnya pelaburan daripada domestik ataupun direct, ya, domestic investment ataupun DDI itu. Jadi reformasi institusi tata kelola tunggak yang kedua, dan ketiga adalah akhirnya, ya, mencerminkan madani dengan erti kata keadilan sosial itu ataupun mensejahterakan rakyat, ya, seluruhnya, leaving no one behind dengan izin, ataupun lebih tepat dalam bahasa Quran itu Allah sifatkan tugas utama kerajaan itu pada akhirnya adalah huwa ansha'hum minal ard wasta'markum fiha, mensejahterakan, ya, untuk mencapai the total well-being atau rakyat dan warga negara itu. Betul-betul saya perhatikan bahawa bukan saja kenyataan dan komitmennya itu adalah untuk membuat, ya, Kuala Selangor boleh bagi laluan? Belum masuk dia lagi. Tak apa, boleh. Singkat. Sahabat lama. 30 saat saja. Okey, terima kasih Kuala Kalau boleh Selangor. 10 saat. Saya minta Kuala Selangor tolong ulas sikit berkaitan dengan satu petikan Al-Quran yang disampaikan oleh Menteri Kewangan, iaitulah yang bermaksud anak-anak yatim, orang-orang miskin dan untuk orang-orang yang dalam perjalanan, agar harta itu jangan hanya beredar di antara orang-orang kaya sahaja di antara kamu. Tidak apakah mekanisme yang boleh digunakan oleh kerajaan hari ini untuk memastikan supaya kekayaan tidak dikaut oleh segelintir rakyat di negeri ini, terutama ahli politik yang dulunya menjadi musuh utama kepada PAS yang digelar mereka penyangak, perompak, penyamun, dan sekarang sudah menjadi kawan. Jadi apa mekanisme untuk mengambil semula harta kekayaan yang dibolot? Baik. Saya sudah faham. Jadi itu adalah, Datuk betul kalau boleh saya jawab sikit, ia adalah bagi saya perangkaan bajet ini adalah syarat untuk memastikan bahawa kekayaan negara ini akan kembali diagihkan. Bukan sama rata tetapi secara adil dari segi tidak ada yang terkesamping, tidak ada yang tersudut dan terpinggir. Itulah artinya likaila yakula dulatan bainal aghniya minkum, kata Allah, supaya negara ini, kekayaan negara ini tidak dibolot oleh orang yang super kaya, khasnya yang menjalankan kegiatan-kegiatan kronisme dan segala yang berlawanan dengan sifat madani, sifat yang bertamadun dari sudut tata kelola. Datuk yang betul, saya tidak punya waktu yang panjang. Saya dipahamkan mungkin saya akan mendapat beberapa minit selaku ketua, berbahas atas kapasiti ketua parti, ya, ataupun ketua parti Datuk yang Dipertua dengan izin. Jadi justru saya perhatikan ada dua cara saya tengok bagaimana Tambun membawa 5% untuk menjamin 5% ataupun mengekalkan 5% fiskal deficit itu. Dua cara yang Tambun utarakan. Yang pertama adalah menjana hasil dan keduanya mengurangkan perbelanjaan ataupun menjadikan perbelanjaan itu bebas ketirisan, bebas rasuah salah guna, ya. Dengan kata lain, keberkesanan urus takbir dan tata kelola itu yang menjadi menarik bagi saya. Antara lainnya bagaimana Tambun mengemukakan buat pertama kalinya perkara yang telah saya sebut sekian lama juga dalam Dewan ini, dalam penggal-penggal yang lalu, bagaimana atas akta, ya, akta tanggungjawab fiskal itu saya kira sudah layak dan patutnya untuk Tambun dan kerajaan madani ini laksanakan. Jangan saja, ya, seperti dulu, lama dulu, ya, kerajaan-kerajaan yang lalu bercakap, ya, tetapi tidak melakukan. Cakap tak ada serupa bikin. Bikin pun tak ada serupa cakap. Hingga hari ini mudah-mudahan madani
kerajaan Madani dan Kabinet Madani ini akan dapat melunaskan tanggungjawab itu. Bersekali dengan itu adalah apa yang dikatakan sebagai ataupun akta perolehan kerajaan. Yang kedua-dua ini, Datuk Yang Dipertua, akan insya-Allah menjadikan persoalan pengurusan fiskal dan kemampanan fiskal itu akan dapat kita pastikan yang terbaik. Dengan kata lain juga, bagaimana dalam keadaan hutang sudah sampai ke peringkat membayarnya 46 bilion debt services ratio itu, ataupun bayar hutang itu bunganya saja 46 bilion, 16% daripada revenue kita, maka saya kira komitmen Tambun dan komitmen kerajaan Madani ini adalah sangat besar dan sangat gigih, keras kehendak mereka ini, dan saya kira ini adalah juga antara perkara yang akan dapat memungkinkan persoalan kemampanan fiskal itu akan dapat kita saksikan. Mudah-mudahan kita turut doa bersama. Datuk Yang Dipertua, dengan kata lain juga, untuk meningkatkan hasil negara, saya memerhatikan Tambun datang dengan memperkenalkan cukai barangan mewah, satu yang sangat progresif, sekaligus melaksanakan juga cukai keuntungan modal ataupun capital gains tax, khasnya daripada perusahaan saham dan sebagainya, kegiatan-kegiatan seperti itu, dan juga cukai atas e-commerce, pembelian jual beli atas talian yang tidak dikenakan cukai sehingga hari ini, dan termasuk juga di situ excise atau cecair ataupun excise duty ke atas cecair mengandung nikotin, satu yang sangat baik atas penggunaan elektronik sigaret ataupun vape dan sebagainya. Datuk Yang Dipertua, kesemua ini saya hanya boleh menyebutkan beberapa contoh saja, adalah komitmen Tambun untuk bukan saja bercakap untuk mengurangkan fiscal deficit kepada 5%, tetapi lebih pada itu adalah langkah-langkah dan ikhtiarnya untuk memastikan perkara itu akan dapat, ataupun KPI itu, objektif itu akan dapat ditunaikan. Datuk Yang Dipertua, kalau saya boleh beralih sikit dengan memberikan bagaimana persoalan kesejahteraan tadi, keadilan sosial tadi, menegakkan keadilan sosial itu pada saya adalah ciri utama yang menjadikan masyarakat itu madani. Antara lain saja, bukan saja masyarakat madani dari segi agihan kekayaannya, tetapi juga madani melambangkan Madinah di bawah kenabian dan kerasulan, kepemimpinan Rasul adalah memberikan keadilan, memberikan kebebasan beragama, hormat menghormati, dan kesemua itu Tambun mau garap dalam perangkaan dan penggubalan bajet ataupun anggaran perbelanjaan Persekutuan 2023. Itu yang menjadikan ia unik Datuk Yang Dipertua, yang saya kira perlu kita sokong dan dokong bersama, meskipun kita punya perbezaan-perbezaan tertentu, tapi pada niat dan pada hasrat dan pada cita-cita yang kita dambakan, pastinya bajet 2023 ini mempunyai satu permulaan yang sangat baik untuk kita perhatikan. Dan saya kalau boleh membacakan setiap satu peruntukannya, sama ada yang bersangkutan dengan memacu dan sekaligus mengagihkan semula kekayaan. Dulunya big konglomerat saja yang diberikan peruntukan besar dan penumpuan, tetapi hari ini saya memerhatikan ekonomi menjana, perusahaan mikro, kecil, sederhana itu adalah sangat besar dalam tumpuan Tambun. Dan sekaligus dengan bercakap tentang perkara itu, saya mau juga kembali menyebutkan betapa dalam keadilan sosial dari sudut kebendaan, ia memberikan satu jaminan untuk menoktahkan kemiskinan tegar yang telah pun saya sambut baru-baru ini ketika Larut berucap. Saya memerhatikan bahawa peruntukan yang diberikan oleh Tambun adalah sangat meyakinkan. Sila gulung dalam 1 minit. Sangat meyakinkan ketika bukan saja 750 juta itu untuk 130,000, tetapi kalau kita perhatikan langkah-langkah Tambun dan juga langkah-langkah yang beliau kemukakan, antara lainnya
ya untuk meneruskan bantuan kebajikan 2.5 bilion kepada lebih 400,000 penerima, ya tingkatkan pendapatan 2,000 ke 2,400 dalam azamnya dalam 24 bulan dan sebagainya. Saya kira keseluruhan ya perangkaan dan penggubalan bajet madani ini, Datuk Yang di-Pertua, adalah sangat berani, sangat jelas dan sangat gigih untuk kita sama-sama ya berikan sokongan untuk kita pastikan masyarakat madani, negara madani ini dalam pelaksanaan ya bajet 2023 ini insya-Allah akan dapat kita mulakan pembinaan negara madani ini. Sikit kalau saya boleh sebutkan betul beberapa hal kawasan yang telah pun saya sebutkan ya. Kalau boleh boleh hal-hal nanti saya akan bangkitkan dalam perbahasan di peringkat komiti ya, di peringkat jawatankuasa, hal tangani banjir, hal infrastruktur sekolah ya, hal-hal yang bersangkutan dengan infrastruktur jalan raya, lampu dan sebagainya. Perkara itu akan dapat saya